agus focal faoin rothíocht, agus muide déana go tréan ar an Tour de France a bheits a teí be ar TG ceir fa an trí seachtainí. Tá cuman na measa ar éan na hamháin ar an laid agus Dan Martin fear Quickstep héisléochtú sa tríúáid san dofiné, Ross am mór 8 lá san nehu chu le bhléon in neisgurt na Franke. Bhí Martin chun cín ar lehéadí Froome agus Contador gan níos fearrnae ach Richie Port agus Jacob Fugelsang ón Whidden Astana.